no vivirá. ¡Oh, no! El niño morirá. Pasó un año, Polifemo no murió. Entre prostitutas y un loco, el niño creció. Era feliz en su mundo de ilusión. Inocente y puro, ilumina como el fuego, resplandor perpetuo, sagrada vida. Si algo pudiera llevarme a la muerte, eso sería el ruido del mar. ¿Y esto? ¿Qué le pasó? Uy, ¿qué le pasa, muchacha? ¿Qué le pasa? Uy, chiquillas, ayúdenme, por favor. No, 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 no.
embarazada, sí. Vamos, llevémosla adentro. Sí, llevémosla adentro. Uno, dos, tres. ¡Oh, con cuidado, chicas! Sí. ¡Rápido, que ya está mal! ¡Póngale! Con cuidado, con cuidado, chicas. Ya sale. ¡Consuelo! ¡Matar! ¿Por qué? ¿Por qué te amo?
cómo suena. Tiemblan las paredes cuando mueves tus caderas. Anatomía inversa, que da vuelta. Te despierta, el sistema de los sonidos con las luces te revienta. Sirvió de uniforme, esperan en las aceras. Gente con dinero que nada les desespera. Toma la tarifa, sé que está muy alta, pero este cuerpazo solito no se manda. ¡Di que no! ¡No! ¡Solito no se manda! Te miran por encima, escupen en tu cara. ¡Es que acaso piensan que no valemos nada! ¡Travestis chapulines, que ellos prostitutas, dueños de las noches, amos de las rutas! ¡Inmigrantes ilegales, viven de la droga, trafican, venden, matan o te roban! ¡Cuida tu cartera o te quedas sin nada! ¡Las calles son muy duras y el que se pone y paga! ¡Cadenas, relojes, dólares o euros, aquí todo se vale y esto es el puro centro! ¡Y si quieres saber cómo sigue la historia, esta noche te espero aquí en la zona roja! Podrían ayudar con un 5, un 10, bueno, 5 mil colones, lo que ustedes quieran regalarme. Es para comprarle la comida a mis hermanitos. Yo les voy a cantar una canción. Esta chiquilla llegó a mi corazón para quedarse. Tan siquiera pregunto si estaba dispuesta a enamorarme. Ya, pero colaboren con algo, por favor. Por favor. Bueno, mejor yo me bajo de aquí porque aquí nadie me quiere regalar plata. ¡Mejor la nave! ¡Al partido!
Son las 6. Tengo que alistarme. Preparar mi diaria metamorfosis. Si pudiera, si la sociedad me lo permitiera, trabajaría de otra forma. Tengo que comer, pagar deudas y aquí sentado no hago nada. ¡Qué ironía! Rechazado por los cambios en mi cuerpo, y estos cambios son los que hoy me dan de comer. Recuerdo que tenía tan solo 13 años y fui obligado a irme de casa. Tus maltratos, tu ignorancia y los rechazos de papá fueron tan crueles. Y los vecinos me miraban como bicho raro y con evidente asco. Intenté incansablemente decirte que lo mío venía de adentro, que mis cambios y ademanes eran innatos. Lo sentí en cada latido de mi corazón, cada átomo de mi cuerpo, cada eritrocito de mi sangre. Quería que supieras que yo no entendía aquello que me salía con tanta naturalidad. Yo no entendía por qué en sus caras, en sus rostros, había tanta repugnancia hacia mí. Quería que supieras que yo no entendía los cambios de la naturaleza. Tenía tan solo 13 años. Me asustaba todo. Tus gritos. Los golpes de papá mientras me reclamaba. ¿Por qué me haces esto? Yo me mato trabajando para que tú seas un hombre de bien. Me desvivo por ti, que llevas mi nombre, mi sangre, mi apellido. ¿Cómo es posible esto? ¿Qué dirán mis amigos? ¡Qué vergüenza! Me das asco. Asco. Intenté abrazarlo, decirle que por favor me explicara por qué le provocaba asco. Llegué a bañarme 5 veces al día para no provocarles asco. Pero él con fuerza me empujaba. Mientras salía gritando de mi habitación, ¡no me toques! Lloraba. Recuerdo que lloraba, pero ya no de dolor. Ya no sentía aquellos golpes. Lloraba de rabia e impotencia porque yo no entendía su rechazo. ¿Por qué esos cambios en nosotros si nuestra familia hasta en esos momentos era una familia perfecta? Y ellos unos padres orgullosos de su hijo varón, estudioso y con notas de 100. Ya han pasado 6 años desde que me fui de casa. He aprendido tanto, madre. Me parezco tanto a ti. Tan femeninas las dos.
aprendí que no todos me odian. Se avergüenzan. Ni sienten asco de mí. Muchos, madre, me miran con deseo. Y pagan muy bien por mis trabajos. Tú sabes, madre, el discreto encanto de la burguesía. Aquí en esta foto tenías 5 meses de embarazo. Te ves tan bella, tan orgullosa de quedar bien con papá. Ya sabías que 4 meses después el doctor te diría: felicidades, señora. Es usted la orgullosa madre de este hermoso varón.